Наһаа үчүгэй кэллэ бу. Подмедляк. Истиҥити. Урут үчүгэй да баай буолар этэ. Билин бараммын. Сайыҥҥы күннээх кэмҥэ Хонуу үрдүнэн бөх көтөрө Бу куйаас дьикти түгэҥҥэ Кыната күлүмүрдүүрэ Ә мин ырыһыт булам этэ да уоттар а так. Лучше ырыһыт булам этэ. Айка тутуу наһаа ыарахан уоттар. Лучше ыллыы диэм этэ диэби курдук. Оонньоон этэбин, конечно. Билигин мин ыллыам манна көрөр мин үһү. Бу хаалаатым мин. А так били ырыатын билбэккин дьэ ороор. Тылын билбэккин оны бүтэһигин окончаниетын главное билиэххэ наада буолтар. Наһаа үчүгэй уоссанан тохтор. Биһи ахаларбыт ырыһыттар олох барыгытыгар күстээх респект. Наһаа үчүгэй эһиги бар буолаҥҥыт биһи уруккубутун маннык ханааммыт иһин да. Киһи били маннык ырыаны иһиттээнэ били уруккутун ханыыр дии. Урут ностальгия буолар киһи. Бу вообще маннык бу хаалар туохтар хапта ырыалар өйдүүгүт. Хаһан да бу модаттан тахсыбат ырыалар бу. Бу бириметааҕы ырыаһыттар ырыалара өйдүүн. Билиҥҥи ырыаһыттар эмиэ маладьыстар, куһаан диэппин. Но бу диэн вообще олох хаалар ырыалар өйдүүгүн. Өрүү дуһаар хаалар ырыалар. Бу ырыаҕа мин бүгүн бараммын олох кэргэммин медляккын ырар эппин короче телефоммар ырыа хобаан бараммын. Чаты курдук. Биһа куриный филе надо. Вермишель, соль, перец, лавровый лист, вода. Вода по-любому ловит. Так. А, сыр плавленый нужен. Здорово, Контент. Угласера. Углас. Короче, уже битте киирдим. Контент угла дьаанда диир. Контент угла дьабыт. Холан таһам еще буолааччы. А так бу маннык барар хап строительлерге. Биһиэхэ. Биһиэхэ барар. Бу кэллэ. Куриное филе. О, үчүгэй барар бу. Аха. Барар булла. Быһа оҥорор биһа. Тыһыынча сэттэ буолуп пока. Бу тохпут хоох, овощпут хоох өссө. Короче, барыта хоох эбит манна. Барыахха. Туох биир шаурма аламмыт тиийбит да. Аңарыгар топпаппа. Эс таһыахпыт ти баран. Оны көрөҕүн була. Аҥардайыхха да. Чэ мен хаччы беремен баран мин инне маҕыҥа таҕыстым дии. Кэллибит уотарга. Сырный суп диэн иһэ диэбитин да. Ханна эспитим буолуо баар. Баҕарда. Табия бу кыһын тутуллуута. Көндөйө. Оны быһаас уже отделката барда. Бile каччыларын өттүнэн эмиэ хаҥа түстээйи отделкатын хачта. А так кыһын тутуллуу диэтэ ол шөй эбит кыһын тутуллар дьиэ. Баран көрөр даҕаны. Муннуктарын устаарара. Вообще энергия. Бэйэбит соҕойо дебит били. Буруйамер бэйэбитин башы ыбысырыйтын дьэ. Ол шөй. Эбит. Кыһын ны тутуу. Осена. Профилированный буолан өссө олох башы идеалити. Блин, үөһэ үлэлиидим. О, барыта утепляйданна, мансардный этээҕэ. 20 сантиметров хаптаһын. Онна. Утепление плана изовер. Зорок диэн хаамай теплый. Маннык түһэ дьуа диэн астахана. Чуф. Обычно маннык базар диэн түһэ дьэр киһирэйэр. Онтон изорогун була тутуһар маннык. Кытаанах тэбэһэ дьэр маннык бөлтөйөн. Оннукта муостата хаайдыбыт. Обшивка таһаайбыт. Бүтэр, түннүк кэлиэн наада. Аана хайдаҕый? Аан оттон стандартный деревянный аан буолар. Ол остуолга хаал. Улахан үлэтэ бүттэ. Уонна алларааттан ылыйдаҕына ламината хаалар. Кирилиэс. Эбиллэ-эбиллэн иһэн тыла. Уонна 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 кирилиэс. Так, биһиэхэ астыырбытыгар туох нааданы хатта бастатан туран. Бастатан туран сливочное масло. Морковь, лук, чеснок. Көрдүгүт? Бу быһах үчүгэй былаана бу. Бу монастырек Коля оҥорор быһахтара. Брат миин кытта үлэлэһэр эмиэ. Бу көр бу бүттэ. Şu атыланар ассас. Кааны хатааһан. Эрэнэҕин? Көрөр бу. Ааска кырбаарыбын бу. Бу көрүү бу. Массыыналар бу маннык эмиэ гынан кырбастаарбын. Онно били умнар күнэ кэпсээн биһэн, бу манна саталга буллаҕына биһиэхэ 13 дьиэ, били бу манна проегын көрдөрөр диттэрди проегын. 13 дьиэ тутуллуоҕа уонна атыыга тахсыаҕа. Онтон эһиги эрдэттэн броньнаан биһиэхэтин эмиэ сөп, уже докумуоҥҥутун үүрэ туран туох баар ипотеканан барытынан бассар буолуоҕа. Уонна оттон гаражтаах уонна били дьиэлээх гына сатыыбыт. Это дьиэлээх буолара биллэр булата. Оса гаражтаах уонна итин навестаах им буолуоҕа. Хөп, еще байтык барытын проектаабыт. Уонна индивидуальный наһаа алаһатыахпыт суоҕа, потому что индивидуальныйга били тутуу бириэмэтэ өр баабылаалар. Хөп, ол иһин биһиги типовой проектпытынан желательно барара үчүгэй. Халгына үчүгэйин. Манна асры ичи итии чэй баар эбит оллар өссө үчүгэй буолар. Осен туркаттан мин быллааны маннык дом озеро мечтайдаабытым быраатта бэбэр диэн хэп. Маннан үрүкшүдүк помост оҥоробун. Уоннаттан аргадык чэй иһэ баниктыыр бар ин ол помостум алдьаха миэхэ туһана оҥоруота. Бедренэн уу баһар бар оҕороппар туда-сюда. Но жаль, миэнэ буотах. Буттан эһиэхэ анаан оҥорон эрэбит манна. Манна 13 участок, 13 дьиэ, 13 гараж, 13 навес. Итини барытын биһиги оҥоруохпут. Инженерный коммуникациятын эмиэ киллэриэхпит. Ол иһин оттон кытаатын, буруйнуоххутун хөп, кэпсэтиигэ тахсыаххытын хөп. Наһаа үчүгэй көбүс участоктар. Билигин былаана бу икки неделя анараа түркэлэһэ диибитин кубус кураанахыт уже. Ол аата олох ыныргастык диэлэр. Бу манна олох бэйэм баҕа санаабын олох оҥоруоҕум. Өйдөөтүн да? Өйдөөтүн да? Да-да. Здорово. Покасат. Властан да. Сырный суп. А? Сырный суп. Сырный суп-то. Ага. Испитин да видео. Конечно. Биһэрин испитим эрээр ото ханна эрэ эйигиттэн туох хоҕус дии сырный суп иннин. Арый тоҕус да? Аа, не ожидал такого. Ханна эрэ били туох индиэн истибитим. Эй истиэхпин баҕарбытым. Хоккой иннин. Хахылы-махылы. Онтугай олох сырный суп буолаллар. Брошь толох. Бэккэттин ол. Ото биддебет бырааһынньык курдук аһыахха наада бар. А? Оннук тыллаа диэри мискаларыйан сэнэрэ. Оннук тылла. Эттээх буолар. Так, аһарым бахы. Че давай. Бу баҕа кадара. Вообще тыаға туохха. Аны туох тиҥин манныгы быккыны били Сүлэргэ. бу мантыга да хугата да. Онно. Оны тимирэ. Бу көр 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 көр. Бу. Ты капса дальше. Тимирэ туой. Били хытыланар түгэнэ хытыланар. Аа, сик-сик. Нержавейка. Оны бу дрова. Били хиннигес павлаштар моралар сандар. Уһуктаах пай. Бу ола хиннигес төбөтө. Тыына еще бар. Это тыыннара сына хатаабыттар дии хатара. Луп Бу маннык полевых условиях диэн буолар хатта. Манна быллаана бу будка аҕалыахтаачы, будка аҕалбатыбыт. Потому что кыра үлэлэр хаалан тураллар дьэ. Ну тут уже хаалланы. 3 дня работы, да? Онно туох туох буолла дии. Халлаан да һылайдаа дии блин. Спокойно. Үөрэ-көтө таһырдьа. Баччаларга же чуу да Кэһэйээн. Үчүгэй баатык курса уотах да. Халлааммыт хата. Тоҥорон баран тыаллырам истэ үчүгэй баатык. Биһиэхэ улаана бу дьиэ тутааччыларга сайынан туох буоллаа дии. Любой клиент учаастагар тиийэргэр проблемалар элбэх буолааччылар. Ол иһин ото маннык туох халлаан туран биэрэрэ олох үчүгэй буолла. Үөрэбит эрэ. Манна кэпсээ да. Сырдыы суп хайдах автономнары да. Это бу кыра дьаат. Ото сыр суох курдук. Умна эспит. Не курдук. Сырдык суп иннем бара сырын умна эспитте. Ну, маннык түргэн оҕустук. Кыһа биһа. Бу монастырь. Да. Мощный быһа, толох билет. Да? Монастырь. Ата мен эме хайабытым. Коля быһа. А хох, айха биэрбэт оҥор, мээр оҥор. Көрүөм. Именне хо хо. Еще. Миэнэ эн жатын киһи заказ мастерге Дима. Уже кастабытым э. Ону бара. Ону бара эти монастырь хиджер киһите бар бытта. Вообще братишка да ардах Эти кини сыга ди. Онно оҥорор да. Ол киһиэхэ да Делаем, да, ло. Прямой дьэ. Прямой раз. Тула. Дэ, баста. Барда маннык иһеккere дьэхтэ. Ыл да оҥор быс кыста хайаада, степлердэ да хайаада. Кэтэспэтэхтэр да сырный суп. Ынырык бааты астыы да. Диман диэтэ да. Атаан астыы оҕойун диэтэ да. Астаан көрдөрүм мин эһэбин эттэ. Не хайаан бис. Кутаайсың. Анна буккус. Бу утраатына тастаатым бодуһун сүй бохун дааны. Да. Ити көрдүт, бу тугун сразу, этин сразу баран биспит манна. Этин билин жарылыппыт, көрдүк. До золотистого цвета он уже стоит. Дигинен. Итальянские травы. Вот. Ох, наверное. Перец красный молотый. И сам тангар барал. Ну, ну, кемере Да, бу билген кырдык жарылып үстү бутuna берет. Кырдык. Hatta. Да, едино надо. Да, апакта. Через 30 минут все будет готово. Ундеркнадя. Ты билигин бу хаҥа объектар бут туохтарын участоктарын көрөбүт. Балаһынньаларын отсыпкалаан хаалаан эрэбит уже карьера аһыллар. Кирдам песогунан. Онно билигин уже фундамент үлэлэрэ хааланыахтара. Онно иһин биир туохтарбыт. Материалбыт качествотын иһин биир арматураларбытын ылабыт, тайыыбыт. Хомуттарбытын бэлэмнэтээччибит. Түүллэр аргайдык бары тураллар. Ол иһин ата бары маннык объектарынан барааллахпытына ким да оннук көрбөт истибэт буолбутун биир качество барыта онтон да харбыллаайы. Лоровкон кударбын умнам ис. Туолу. Никогда не поздно. Диэн билэһэр кутаачтар лоровканы. Таны бии боростой дьоннор булаппыт дии. Бии боростой дьоннор быһыытынан. Абхазия үчүгэй баайта да? Мушной это. Абхазия олох били маннык кэрдэллэр дии. Кэрдэн баран любой ону туохха киирэллэр. Соседка да билбэт да дьоннор. Онно кэрдэн тахаллар. Ким да ону туохта диэбэт да? Ким да ону туохта диэбэт. А, бери, бери, брат, конечно. В этом плане, да, молодцы. Ылбатахха кыһыраллар инна. Ылбатаххына кыһыраллар Иһэрдэ хатаа да хатаа да. Мандарин, лимон бота. Арыгылата хатаа да хатаа боллар. Натуральное, да? Натуральное, брат. Бу улар 2 сантиметр утепление бар манна. Контрабрешетка онно обшивка барда. Да, да. Аха, көстөҕүт. Бүттэ, кырды көрбөтүн баран хортуоскабытын эбээ. Сейчас кэлэр уонна. Бу икки самолет арааһын көрдөрүөм, ха? Ой дьоннор. Чугастан үчүгдүк көстөр да? Аха. Бу инниттэн көрөрө биирэр былаана тухтаах. Бу суруктаах дии туора. Билимэ А, печать, короче. Печаткалаах. Бу размердара да биир диэххэ дии. Аха, биир. Качествотын көрөр вообще. Онно оннук көрөр халыҥын иин көрөр. Оны киһилиинэн токурдар булла. Куртар аха. Бу дии. Ол иһин бу манныктары туттуохха наада. Силиннэ Силиннэ. Хайыбыт да? Күрэхтэһэбит да? Туха. Ата энинем бар саңырыстар. Кинилere? Раз, два, три. Hadi hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Мин испэдэн үһү айдым. Итинник курдук отобу. Инструмент хайдах баһарын көрө курдук. Прибор да? Şey. Хатыр тохтоттоҕо. Тохтот буһан истэҕин уже тохтуу. Вермишельбитин иин барар. Примерно на баа Манна курдук. Оҥорор. Так. Хойуй. Охот төрдө минута буһар мин. Потому что куриная грудка ол били улаханнык өр буһара надо. Пожарил. Уга бырахтын уже все уже. Самое главное оны дальше от исполнения зависит. Понимаете? Туох куһаҕан. Эмиэ ложка туох туох Кем Барас. Ту укроп ханна да суох буолаабыт дии. Ол иһин. Көстөр да шидик. Аха. Буруо быһына иһин көстөр. О, ну зеленах. Четко олар вообще. Супер суп. Суп настроение день. Это от Николая Романова. Да. Монастырь мин көрүн верин боростой. Басынан туран каятуу биһи. Тугуллубут. Лук ыллыбыт, моркуоп ыллыбыт, сливочное масло кыратык жарылаатыбыт, үрдүнэ сразу куриный грудкабытын бырахтыбыт, кырбастаан бараммыт. Кыратык жарылаатыбыт, чу уу эптибит, уу эптибит, кыратык оргута түстүбүт, хортуоскабытын бырахтыбыт, вермишельбитин бырахтыбыт уонна само собой бутуппут, сырбытын, плавленый сыр. Бу аамай дешманым бытын. Зачем наһаа сыаналаах диэммин, холобура. Оо, көрүй бу. Оо, сып-сырдык. Биһиэхэ биһи тугуллубут бу. Оо, оо. Аха. Мишка! Айыта. Ага. Сойда буста да дии. Түргэнник буһар уонна үчүгэй диэн. Бу 2 тыһыынча иһин диэбитин ньымаҕан дии. Бу улаан оттон өссө тохтор вермишеллэрин иһин хаалаллар бу. Бу картошкаан, лавровкаан. Өссө түргэр билигин оттон 2 тыһыынчаттан чэпчэкидэ диэххэ сөп. Холобура. Биир өссө иккистээн астанаан ба. Этэр ылан биэриэххин наада. Бэт ордук получится. Ух, о, сыр да Ага. Вот. О, Кафе удутта, ресторан. Ресторанский был. Ага. Люди читал. Дай. Все. Хлеб и марк. Куспят Германна. Не чахалра да. Картошканы же. Гоша барахсан. Контенттан мэлийдэй. Контенттан. Гөдьөн хаалла. А? Гөдьөн хаалла. Буолура. Все. Үөһэ били, өрүү үөһэ дии маннык гынан дьэ. Аян. Бүлүүдэ билэллэр. Үһэ билдер дии. Аа, үөһэ билэллэр. Аа, бүлүүлэр буота. Үөһэ бүлүүлэр. Олох. Биһи махтаналпа. Маннык аа, маннык үлэлиир дьоҥҥо кэлэн ас буһараллара контент тугар. Биһи олох. Үөрэбит. Мощно батта. Колетта. Ото онно туох диэн. Маннык араас аһаҕастыы Мишка эмиэ махтана баарым. Убайбар. Убайым любой балаһыанньа үлэлии тахса. Бу диэн алдьархай туох диэни. Барын успейдииргэр айыаха күүстээх махтал. Мишка бииргэ сүрүк тутуһаммыт өссө дальше больше үлэлээн иһэппит. Оннуттан туох. На этом не останавливаемся. Это только начало. Ол диэн туох. Жестко үлэлээн иһэппит. Сүрдүк көрдөрүөхпүт. Опять же, били туохпутун оҥоруохтаахпыт дии. Комплексная застройка. Ол оннуттан целый он везде тут тутуллуохтаах. Осан эти кварталлар өттүлэригэр уже опять барарбыт буолла дии Миша. Оннук була. Оннук диибит. Коронка. Зато онно уолаттар молодецтар. Тэмээн айаан да үлэлээн иһин. Айаан билим хаҥа кэллин дии дии. Онуттан көстөн ийэ. Туох дьаһанаатын? Үллээн баран. Ши. Бэккэ оҥороллор эбит уолаттар, хаар на качество үлэлэр эбит. Мин эмиэ маны YouTube көрөн кэлбитим манна Ютубунан Коля тахаммын, Инстаграм нөҥүө тахаммын. Онно бэйэҥ киирэ алын да Ютубка. Уже онно же киирэ алым. Онно же Самый братын хаята дии, туруруста дии, А, бааппар. Петя, Сантехпро. Эрийэ эрийэ Оннук төллән иһэ кудайан. Шөй боло. Объекттар буолнайдар олох. Хал болуохулар тыгар үлэнэн көмүөхпүт. Вообще полный үлэ. Уже туолан баран делать быһылбытыгар. Вообще анньа-анньа турар заказ. Онтон өссө третий поток иналыахпыт если что. Көрөн. Үллээн иһэхпит. Билин ата бу Мартыновтар дьиэ кэргэттэргэ да бу туох объект оҥоро сылдьабыт. Бу билин былаана отделочные работы хаалла. Оттон эми үчүгэй баа диэ үчүгэй баа хаһаайыттар онуттан үчүгэй баа хаһаайыттар буоллаҕына эмиэ дии үчүгэй баайытык үлэтэ барааччы диэ. Интэриэһинэй баа ити туох буотаха. Ити хымыйа буотаха интэриэһинэй баа тоҕо эрэ маннык чэпчэки дьоҥҥо үчүгэй баайтык чэпчэки баайтык барыта хатанан иһэр буолла. Онон туох бу билигин сотору бүтэриэхпит Үчүгэй баайтык отоплениетын оҥоруохпут, благоустройствотын оҥоруохпут сиэпчигэ уже установкаламмыта да. Онон до конца үчүгэй баайтык да видигинэн объеги. Чэ, онон оннук курдук уоннаттан. Самое главное, бу бэйэҕит маннык эмиэ бригадалар, үлэлии сылдьар уолаттарга күүстээх туох, күүстээх бу бу маннык ыытыахпын баҕарабын. Уолаттар маладьыастар, уолаттар үлэлээн иһин. Бу давай бу маннык тутуу уровенин өссө үрдэтиэххэ, бу тутууһуттары дьон убаастыахтаах, тутууһуттары дьон көрүөхтээх, оннуттан тутуу диэн туспа бэйэтэ специальность буолла дии. Мээнэ киһи билигин ылла даҕаны диэ туппат. Ол иһин уолаттар тустарыгар мин күүстээх респект уонна убаастабылбын ыытан биһиэхпин баарабын уоннаттан дальше үлэлээн иһин туохтан да хомойуман иһин биир хороор туора хатаммат план онтон толлуман иһин биир барыта хатанан иһэ уонна барыта үчүгэй буолан иһэ билигин көрдөхпүнэ тутуу үрүөнэ дьэ тахсан ахан эрэр онон барыгытыгар эҕэрдэ Биир ыйытыылаахпын. Обычно хаска үлэлээммитэҕин, туна хастан хаска хаста хаска диэн үлэлиигиний обычно? Это били туох кэникинэн туох булаалар. Үлэ курдук буолбат. Хайыырын бу хамсанарын да. Билин хас буолай тоҕо ааста. Олох үчүгэй бу бу бэккэ бүттүм диэбит курдук. Тоҕо ааста. Диэбэр уоҥҥа диэн тиийэбин да. Нормально диэбит курдук. Для меня это нормально. Уоҥҥа, 11-гэ, 12-гэ киэһэ дьиэбэр эргиллэн кэллэхпинэ олох үчүгэй. Этэргэ дылы үксүтүн дьонум утуйа барабын утуйа кэлэбин иһин диэбит курдук. Үксэ почти наар оннук. Бу кэнники өссө иһин бириэмэлэнэммин били арыйарда оҕус бүтэрим буоллум. Вообще үлэни аһар олох үлэ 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 диэн хайыыр буллаха били бэҕэн баттата аһаҕын оннук гынаҥҥын. Бу холор мин хынньана сылдьабын диэбит курдук. Өйдүүн хынньана сылдьан били маннык туох курдук ылынар буоллахына киһи олох ылайбат. Дальше үлэлээн бара туруох курдуккун. Улаханнык наадыйбаккын били. Туохха сылайыыга иһин. Ол иһин туох. Бу билигин идеально бүттүм олох. Ше оһуобай. Онтон дьиэ кэргэнин дьонун онно хайдах сыһыаннаһаллар? Ойтон кэлэргэрий? Онтон нормально. Билигин уже өйдүүллэр. Урут, конечно, бастаан иһин туох этэ буоллаа дии. Туох этэ буоллаа дии. Наһаа оннук өйдөөмөхчү курдук буолаллар этэ. Кэргэним атын билигин уже поддержкалыыр өйдүүр буоллаа дии. Урут уруккаттан миэнэ бастааҥҥыттан сразу уже оннук наар үллээн пахайдаан тахаратым уже. Үллээ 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 үллээ. Хороор жестко үлэлиин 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 һэ. Босхо үлэлээһэҕин иин чэ. Чэ главное аакка холга буоллун иин диэн үксэ оннук буолар этэ. Ол иһин туох. Конечно, билигин олох өйдүүр. Сөп. Өйдөөн сыһаннаһар. Уонна оттон Ону оннук диэххэ сөп. Өйдүүр. Аа, онтон кэргэммэр махтанабын эрэ. Ол оннук өйдүүрүгэр. Онтон туох буллаа дии. Кыыһым билигин олох айка киһини хайыыр ыгар. Дьэ кыыс диэн баара бытта. Кыыс диэн кыыс. оҕом. Дьало хонтуруол ынырык. Ону оннук диэбит курдук. Это бу барыта биһиги семьябыт иин туһугар үлэлиир батта. Холуура. Мээнэ буотах буллаа дии. Үлэлээбитэр киһи диэн буотахпы. Хим все, что не делается, хим бир ан чугас дьонун туһугар буллаа дии хим бир. Ол иһин өскөтүн эһи оҕонньоргут үлэлии сатыыр былааны өйдөөн, өйөөн хороҕор бывает то, что блин маннык үлэлиин үлэлиигин хаччы оһох иһин буолар кэмнэригэр оннук өссө күүскэ поддержкалыаххытын наада оҕонньотторгутун вот ол иһин туох самое главное өйүөххүтүн өйдүөххүтүн наада оҕонньоргутун Күһүн кэллэ, куттаммаппын ол тымныыттан Толлобун бэйэм санаабыттан Тутуом дуо эйигин сатаан.